Jadi perlu jua disampaikan, apabila kita nih kematian, khususnya kematian keluarga kita, misalnya meninggal dunia keluarga kita nih, dan keluarga kita ini ada meninggalkan harta, hartanya sorang maksudnya lah, meninggal dunia lalu ada meninggalkan harta. Nah, itu hartanya itu urutannya adalah, urutannya jangan langsung diwaris. Maksudnya ada urutannya, ada yang lebih utama digunakan untuk apa dulu. Nah, handak mencatat, catat lah, kada-kada eh. Ini ada ja pang rakamannya. Bila orang mati itu ada lima yang harus diselesaikan oleh keluarganya. Keluarganya ini hidup nih. Yang pertama, kalau inya ini ada tahutang jakat semasa hidupnya, maka hartanya itu dibayarakan ke jakat. Misalnya lah, inya ini 10 tahun yang lalu misalnya beduit atau bisi harta dan wajib jakat sampai nisabnya, sampai haulnya, sakalinya kada bejakat. Kada bejakat tuh kan tahutang tuh. Tahutang lawan fakir miskin. Jangan jakat tuh dijulung ke fakir miskin. Tahutangnya, tahutang kayak sama jua kayak bahari misalnya ada bisi harta banyak sampai haul, sampai setahun, sampai nisabnya, sampai hitungannya wajib jakat. Sakalinya kita kada bejakat. Sampai wahini kada bejakat, itu tahutang kita. Jadi lamun handak betaubat itu bayari jakat nang bahari nang kita wajib jakat tuh. Napa aja duitnya sedikitnya, sedikitannya wahini. Nya kada memandang sedikit, tiwas bahari kada bayar. Kada nang mahadang sugih itu, hanyar bayarnya hutang pang. Jadi lamun bagi orang yang kada bajakat kan dosa tuh bahari. Tapi lamun betobat, handak betobat, dibayari jakat. Berapa bahari jakat misalnya, anggaplah 5 juta misalnya, misalnya duitnya banyak bahari, 5 juta jakatnya, 5 juta tuh julungi ke fakir miskin. Seandainya mati misalnya seseorang ini kada sempat inya bayar hutang jakat tuh, maka bubuhan keluarganya nang hidup ini amunnya tahu inya ini ada tahutang jakat, maka hartanya nang inya tinggal tuh nah itu dibayari kalo hutang jakatnya. Bahaya pian bila anu nih, bila kada dibayarakan ngini. Iya, nah itu nang diselesaikan daripada hartanya, jangan langsung diwaris lah. Itu yang pertama nang diselesaikan oleh keluarganya, itu harta jakat. Seandainya inya ada tahutang jakat bahari, bayarakan hutang jakatnya tuh, julung ke fakir miskin senilai inya nang inya tahutang jakat tuh. Nah, sudah, itu yang pertama. Misalnya ada lagi sisanya nih, ada hartanya lagi misalnya, sudah aja misalnya. Amunnya kada tahutang jakat, kada nang dibayarakan jakat lah, miskin jua tuh. Kadida nang itu. Nah, misalnya ada lagi hartanya, misalnya sisanya misalnya. Nah, itu nang kedua nang dilakukan oleh keluarganya itu, duit itu digunakan untuk ongkos kematian, seperti menukar kain kapan, itu termasuk lah, upah memandii misalnya, upah manabuk lubang kubur, itu dari duitnya. Misalnya orang manalkin tuh diamplopi jua, nah dari situ diambil. Atau misalnya inya orang di kampung tuh sumbayang tuh kipayah tuh amplop, nah dari situ jua. Dari harta itu sampai maniga hari, sampai maniga hari jua pang lah. Kan maniga hari itu kan kita betahlil tuh, perlu tuh dana tuh. Itu tuh boleh diambil daripada harta mayit itu. Nah, itulah. Mulai apa? Mulai memandikan, mengkafankan, itu kan perlu dana tuh. Mensolatkan, menguburkan, maniga hari, menahlilakan, lalu menyediakan makanan kepada orang yang menahlilakan itu sampai 3 hari ja pang lah. Oke, itu boleh diambil daripada harta nih tuh, harta mayit itu. Nah, kemudian yang ketiga, Yang dilakukan oleh tahap yang ketiga yang dilakukan oleh keluarga mayit, kalau inya ada hutang, ini lain jakat lah, ini tahutang biasa. Kalau inya ada tahutang wan siapa, wan tetangga kah, wan siapa kah, nah, bayarakan hutangnya dari harta inya itu jua. Bayarakan hartanya, bayarakan hutangnya daripada harta peninggalannya tuh. Misalnya ada lawan si pulannya tahutang 500 ribu, nah, ambil dari hartanya tuh. Belum lagi mewarisnya, belum lagi. Nah, habis sudah dibayarakan hutangnya, kasihan mayit mun kada dibayarakan hutangnya, maawang-awang jar rohnya tuh antara langit dan bumi, kada diterima Tuhan. Nah, kecuali nang mahutangi itu marilaakan aja. Pun itu keluarganya nang membayariakan dengan harta keluarganya. Amun inya kada dibisi harta anaknya kah misalnya, asabahnya kena membayariakan. Pian misalnya bisi kuitan, kuitan nih meninggal, kuitan ada hutang, tapi kuitan kada ada jua harta, habis. Pian ai membayariakan daripada harta pian, membalas jasa kuitan nih, ganal pahalanya, apalagi mun kuitan. Atau pian misalnya kada dibisi harta jua nih, datangi ai nang mahutangi bahari. Abah ulun ada kalo tahutang wan pian, inggih jar. Nah, ulun minta maaf. Ayu aja mun kada kawa bayar tu kurilaan nah pian. Minta rilaakan itu nah, supaya dilapasakan. Nah, amun sidin hakun, alhamdulillah. Tapi amun sidin kada hakun jua, kena ai lah aku bacari dulu. Kulihan duit hanyar aku mencicil bayar hutang arwah abahku wan ikam. Nah, kaya itu. Ya, nah, kaya itulah. Nah, sudah tahap yang ketiga, membayari hutang kalau ada hutang mayit daripada hartanya itu diambil. Kemudian tahap yang keempat yang dilakukan oleh keluarganya, kalau si mayit ni, yang keempat, ada bawasiat daripada hartanya tuh, handak memberi si anu. Kita nih sebagai anak misalnya mandangar arwah abah nih waktu hidup baucap, ku hartaku jar sepertiga, inya wasiat nih kada boleh lah lebih daripada sepertiga harta lah. Wasiat misalnya nih, abah kita nih bisi harta anggaplah misalnya 9 juta, meninggal sidin, tapi sidin bawasiat kena sepertiga harta, berarti 3 juta lah, ya lah, 9 juta tuh. Amunnya sepertiga tuh berarti 3 juta tuh. Inya kada boleh lebih daripada sepertiga wasiatnya belah. Bolehnya sepertiga aja. Kena jar hartaku tuh bariakan lawan si anu lah, jar aku wasiat jar. Kita pernah mendengar itu, meninggal sidin. Maka kita lalu sidin tuh. Berarti diambil daripada sepertiga, misalnya berarti 3 juta tak? Kada boleh 4 juta. Itu lebih daripada sepertiga. Dan wasiat itu pun kada boleh diberikan kepada ahli waris. Contohnya anak tuh kan mewaris, kada boleh berwasiat kepada anak. Kada boleh berwasiat kepada anak. Anak tuh mewaris kena harta gitu nah. Nah, berwasiat tuh kepada orang lain yang mewaris. Contoh misalnya kepada tetangga. Kena jar, hartaku tuh ya sepertiga lawan tetangga, karena tetangga tuh baik banar lawan aku, maharagu banar lawan aku garing nih. Nah, meninggal sidin, maka dia wajib kita meluluskan wasiat sidin tuh, ambil daripada harta sidin tuh sepertiganya. Nah, dijulung lawan orang nang sidin wasiati. Nah, wasiat itu, ingatakan, jangan lebih daripada sepertiga. Amun lebih daripada sepertiga, kasihan ahli waris kena, kada tapi banyak lagi dapat harta. Nah, lawan jua wasiat tu kada boleh diberikan, kada sah diberikan kepada ahli waris. Contohnya kayak inilah, contohnya kayak ini. Nang kuitan kita nih, waktu hidup baucap kayak ini. Misalnya anak sidin misalnya tiga ikung, pacangan mewaris nih anak nih ketiganya nih. Lalu baucap, "Nih rumah nih jangan dijual kena lah," jar lah. "Bila aku mati," jar. "Nih rumah nih," jar, Anu, kubariakan lawan nang pambungsunya jar. Makan nang apa namanya, nang rumah ni kalau dihitung-hitung lebih daripada sepertiga. Lalu sidin mati. Kita sebagai anak ni kada wajib meluluskan wasiat sidin karena wasiat sidin itu kada sah. Yang pertama, lebih daripada sepertiga. Misalnya nang harta, nang rumah ni nilainya lawan jua diberikan kepada ahli waris, kada sah. Anak tu pasti mewaris saja biar kada diwasiatakan. Jadi seandainya kuitan baucap kaitu waktu hidup, kita misalnya melanggar wasiat sidin, kita kan berdosa. Bujur kita. Malah ibaratnya arwah sidin tu berterima kasih wan kita karena kita ni menjalankan sesuai tuntunan agama. Lamun kita apa, menuruti nang wasiat sidin nang kada sah nitu, jalim lawan dangsanak-dangsanak nang lain. Nang pamusunya ha dapat, nang kakaknya kada dapat, kakaknya nomor dua kada dapat. Misalnya hartanya rumah aja sebuting, kan zalim tuh. Padahal nang kakaknya tuh berhak jua dapat harta warisan. Nang kakaknya nomor dua, tiba-tiba nang pamusunya nih maambil apa, rumah tuh saanuan, seberataan gara-gara kuitan baucap jar. Ini akibat kada beilmu banyak kaitu pian. Mama jar, jar nang pamusunya nih, mama, arwah abah, arwah mama bawasiat ni gasan ku, ni nah tanda tangan sidin nah, walaupun tanda tangan, walaupun ada surat wasiat, kada sah. Karena lebih daripada sepertiga dan diwasiatkan kepada ahli waris, kada sah. Jadi jangan diasi pandir kuitan kita kaitu, tetap jua rumah tu kena dibagi, nilainya tu dibagi kepada ahli waris sesuai tuntunan ilmu faraid. Nah, itu kalau sidin ada bawasiat, harta ini hendak diberikan kepada si anu. Cuma syaratnya harta ini jangan lebih daripada sepertiga dan diberikan kepada yang bukan ahli waris. Maka kita wajib meluluskan wasiat sidin itu daripada harta itu. Nah, iya. Kemudian yang kelima, nah, hanyar kalau ada sisanya, kalau ada sisanya nih, mun habis sudah misalnya piutang, kada dikisah mewaris. Tapi kalau ada sisanya daripada harta itu, hanyar berbagi harta warisan, hanyar berbagi harta warisan kepada nang orang-orang berhak, kepada anaknya kah, misalnya bininya kah, si mayit ini meninggal dunia, ada sisanya, hanyar berbagi warisan. Dan ujar guru kita, nang bagusnya berbagi harta warisan itu jangan tapi lawas mahadang. Mun bagusnya tu nang imbah maniga hari lah bebagi ai lagi. Nya ada sebagian orang bapandir, "Uma jar, belum lagi jar karing tanah kubur kuitan sudah barabut warisan." Bukan barabut, kita ni membagi sesuai tuntunan agama. Ini ada nang sampai setahun, 2 tahun kada dibagi-bagi. Itu kan ada haknya, haknya ada hak mewaris. Nah, kenapa jadi disungsungi membagi harta warisan? Artinya, imbah maniga hari itu bagi lagi harta warisan sisanya nih. Kenapa jadi disungsungakan? Soalnya bila sungsung membagi itu pinanya kebanyakan bubuhan nang berhak ni kada tapi hakun menerima. Kenapa? Karena masih sedih lagi kisahnya. Kuitan, aku harus lagi, aku. Nah, waktu bubuhan ahli waris ni kada tapi hakun membagi, ngitu nang nyaman dibagi. Amun pian mahadang lah satahun, pas nang bubuhan nang kada, nang ahli waris ni pas banar kada baduit. Iya nang mun kada beilmu tu kena manguluh, bakalahi, batimpasan, handak paiyanya. Nah, itu nang ngalih kena membagi. Apalagi nya kada ngerti ilmu paraid. Bagi samai atau misalnya apa, pajagaunya banyaknya. Nya semakin lawas dibagi, urang semakin kada baduit, lalu handak masing-masing. Iya, mun kada beilmu, iya kena manguluh, handak mambanyaknya. Jadi nang bagus tu membagi warisan ini, iya Sungsungi. Imbah manini 3 hari bagi ai lagi. Maksudnya membagi ini, amun kada tahu hitungannya, batakun lawan tuan guru nang bisa sidin menghitung ilmu faraid. Lawan jua jangan langsung dibagi sama lah, walaupun barilaan berataan. Kada boleh. Kita mautamakan hukum Allah, hukum faraid itu hukum Allah. Misalnya anak tuh, misalnya nang lalakian tuh dapat dua kala bagiannya nih. Kalau binian dapat satu, itu dihitung dalam ilmu faraid. Amun handak babagi sama jua, bagi dulu menurut hukum ilmu faraid. Nah, menurut hukum ilmu faraid, ikam nah, anu, anak mayit nah dapat sekian. Sudah tahu lah bagian ikam ilmu faraid. Ikam sekian, ikam sekian. Sudah tahu dah berataan bagiannya nih. Hanyar imbah tu babagi sama, mun handak babagi sama jua. Asal rila aja berataan. Hanyar babagi sama, jangan langsung babagi sama tanpa menghitung, membagi ilmu faraid. Hukum Tuhan boleh dipakai. Hanyar sudah tahu berataan, inyalah kayak inilah. Kita toh berhak mendapatkan warisan kuitan yang meninggal. Kita boleh kada menerima? Boleh kada menerima? Bahkan nang jar ulun tadi, urang hanyar meninggal tuh langsung dibagi warisan. Beh, aku kada usah gin dibagi jar. Aku nih asa kada nyaman jua kuitan hanyar meninggal jar. Kada apa-apa inya kada menerima. Karena misalnya inya bahagiannya tuh diberiakannya lawan anu dangsanaknya, yang pentingnya sudah tahu dah hitungannya dalam ilmu faraid. Nah, itu nang nyaman pian lah. Kaina, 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 kaina. Ih, lambat membagi. Apa jar lawasnya membagi jar harta kuitan tuh jar. Mungkin perlu jua jar. Wah, bisa tuh bapandir gitu tuh kalau lawasan. Tapi mun hanyar meninggal, kalau lawas dibagi tuh, ya aku kada usah gin. Saikung, aku kada usah gin, beriakan lawan mama aja gin berataan tuh jar. Nah, jar. Nah, itu nang nyaman. Itu nang nyaman. Artinya masing-masing kada hakun, kada hakun, nah, itu nang nyaman. Maksud nyaman tuh kadada nang bakakalahian, basisinggungan, bakukuluhan gitu nah. Nang penting tahu dah, ikam bagian ikam saini kalo. Nah, amun ikam kada hakun menerima, bariakan aja ke mama, kada apa-apa, atau bagian dangsanak ikam, kada apa-apa. Jadi nang berhak mewaris tuh kada mesti inya menerima, amun inya kada hakun kada apa-apa. Gitu nah. Tapi inya berhak dapat. Nah, itu nang perlu kita selesaikan apabila ada keluarga kita nang meninggal dunia dan inya ini ada meninggal harta. Nah, kayak itu. Ini yang berhubungan dengan mayit nih. Jadi kita kembali ke kitab.